Malawi tamveserani audio imene atulusa MCP. Palibe sozalestini pisapa. Palibe. Ndipo inu amene mukumalemba restini pisa zabodza zimenezo. Zabodza. Uyu anapereka zida ku DPP. Anthu a MCP tavutika ye chifukwa cha munthu wake amene iyi. Sipo khaposo yaye. Adi mukazoona munthu yemweyo amene so amayankhula mawu ena osakhala bwino umapereka mafunso ofuna kukola wina wake kuti ayankhe china chake asati kupereka funso mwa delegate uyu apite wavutitsa Amalawi kwambiri. Amalawi pano pavutika chifukwa cha ameneyo. Moti apa Mulungu ayambapo kutenga ake onse osokera mwambapo amene anthu pa dziko lapansi pano akhala kuti socheretsa tiapa palibe sozalestini pisi iwerepita sana nakulandire mwa manja anthu awiri palibe sovutwa. Ndipo peza Amalawi fete ni vuto timafuna maphimbira dzungu lola siliphimbira uyu kayaphana kazenda bwanji basi momwemo fana mi wana anamukanika ndechifakana ngotenga nukamtsekera uyu ndaona kuti amtsiriza mopheka. Ngata jana lipo adelegate aja akasakula ngata anaona mavuto efaje yeyo blood band amapita kuseli numakasonkhozera moto kumene kuja kusonkhozera mumvesesa wakasonkhozera akasakula aja avutika ye mpaka na crew yonse ya Times yakalowa kumene kuja kunulowa ndithu ntchito zaboma. Apasa khabwe natola nkhani muphunzire pamenepa kunena kuti nthawi zina zake anthu andale si anthu umafunika kumvetsetsa. Munthu anasankhidwa kukhala delegate wa MBC koma samagwira ntchito yake bwinobwino. Chifukwa mphamvu yumakula panopa ni anduna angakhala wamkulu wa polisi alibe mphamvu. Taona ni nenere wa polisi kumene amusuntha akamwika kwina ufuna uphimbira beti tuma ungolawo. Ndipo palibe sozalestini pisa apa tisanyengerenepo mwende bwino tera brand banda mwafa kaya mwalowa kuti kaya mwa zako zimenezo zimenezo zako fera tsala pa dziko lapasi taphunzirapo tilapa machimo athu basi. Tinafika kuti chinzake tinadziwana chifukwa cha Brian nthawi zonse ndikakhala kuti ndili mulongo muno mu Blantyre muno ndimapita tikadya dina lero even momwe ndinakakumana ndilinda momwe ndimakampepesa fuka tinali nawo gulu lomwe tinakapereka chipepeso chomwe apereka ndi a president a dziko lino titapita ngakhale Linda wayankhula kuti kafe zoona sitizadyaso naye Brian pa table paja ifuka nthawi zonse timakakhala tili pamenepo tikatero ndikumbukira nthawi imeneyo timakhala titacheza tidya ndelinda amazanena kuti kafe titsalire pa dining musiye Brian musiye nzakoyo musiye azipanga zake iyeyo basi akhale iwe bwera pano tikhale tizipanga zathu timacheza tinadziwana chifukwa ndithu cha Brian. Ndipo Brian kwa ine ndimusowa kwambiri kuchokera tsiku lomwe ndinalandira phone kuti Brian watisiya sindimavomereza lero kufika pano kumaona kuti dzenjero mulo wa Brian zikundiwawa kwambiri ena zikundipeteka kwambiri komanso ngakhale ukaona kumaliro kuno anthu ambiri akundibvera chisoni kuti akudziwa ubale wanga ndi Brian. Ndi zinthu zopweteka ndithu lero kumaona kuti Brian momwe timachezera muja momwe amakhalira Brian dolo Brian angakhale mbokosi yalowa mumu so painful. Mwina mwake Pepani musanapite pompano tinaona mtsogoleri wa dziko anampanga interview Brian anampanga interview mtsogoleri wa dziko amene anachita kulankhuliratu kuti ndokondwera ndi ntchito imene akuchita ku MBC
mungatifotokozere zotani za mtsogoleri wa dziko wakhudzika imfa imeneyi yawakhudza motani? Tinaona ndithu panatuluka chikalata komanso ku mwambo wa maliro uja analankhulapo ngati owalankhulira mtsogoleri wa dziko, imfa imeneyi yamukhudza somotani? President imfa imeneyi yakhudza kwambiri, pena yakhudza osati masewera. Ndikukumbukira nditandothenga kuti Brian watisiya, ndinadziwa relationship ya president ndi Brian, ndinachiona kuti ine sindingakwanitse inosweka mtima, ndinadzonso tinausakhala osweka mtima sizikanatheka kuti ndapatsa uthengawo, tinachita kugwiritsa ntchito anthu ena kuti akapereka uthengawo. President iso amadziwa zoti ine ndi Brian tinali pa chenzake kwambiri, anandipepesa apa za imfa imeneyi. Komanso iwo kwambiri ndokhudzidwa, atumiza kunoko nthumwi a chief secretary ndamene analankhula kumene kuti I think tonseso uthenga taumva. President ndokhudzidwa kwambiri ndithu ndi imfa imeneyi, ndipo anatituma nda chief secretary lero mamawa tinanyamuka ndithu limodzi kukapereka chipepeso kwa Linda, mkazi wake wa Brian. Anatsindika ndithu abwana kuti chipepeso mukamupatsire ndithu Linda, akulira naye limodzi ndithu apa zovuta zomwe zachitikazi. Nde ukandifunsa za president, ndi munthuso woti akulira nafe, ali ndi chisoni pa za imfa chifukwa Brian na president amamutenganso ngati mwana wawo. Pomalizira pepani kwa anthu amene mwina Brian amangomuonera patali, ungawauze zotani kuti timukumbukire motani? Brian timukumbukire ngati munthu amene analolimbikira ntchito, timukumbukire ngati munthu amene anali wansangala otha kucheza. Nthawi zina zilizonse Brian akakhala pamalo amapeza njira yochita lighten up that room. Ndimanena kunoko kunena kuti maliro anowawa akanakhala kuti sa Brian, akanakhala kuti wamwalira ndi munthu wina, another public figure. Nde ine ndi Brian mwina tili kunoko tikuzachita cover. Brian akanapeza njira yoti maliro omwewa kupangidwa cover mu njira ina yake yoti anthuso nkumaita kuti kunali coverage. Tsopano Brian anali munthu olimbikira ntchito, anali munthu woti anali ndi class yake. Brian nthawi zambiri ndikukumbuka kuti tikakhala kuti mwina tili pa lunch tili ku Times, nde ndimamupanga kuti pena pakapanga zakudya zabwino, let's go tikadye pamenepo. Tikafika mandipanga amayi tikadye malawo, anthu akatijambula tikadye malawo amenewo. So anali munthu woti he was a man of class, amakonda zinthu zabwino. Nthawi zonse ndikakhala kuti mwina ndavala nsapato yabwino, Brian amachita kuti chulo chajambulani, fikani kuphansi jambulani. Amayita abophatu kasuti ndavala kansapato kofiira ko ala takajambulani. Brian amakonda zinthu zabwino. Nthawi zambiri ifeyo ngakhale kavalidwe kathu tikavala zikakhala kuti sizinamusangalatse, Brian amanena kuti chakuti musazavaleso ichi muzichikonda ndi chabwino. Ndikukumbukira nthawi zina tikakhala kuti tili m'malo mwina tapita ku hotelo kwina kwake tagwira ntchito tamaliza kubwera mtsikana ati save. Brian anali munthu woti amalankhula pompopompo, mwina mtsikana wobwera adzatichita save, nde mumuona mtsikana uja mwina waphoda kwambiri amatha kuseka naye koma kumulankhula kuti mwaphoda zichani, zomwe mwaphodazo sizimatuka kugwera muchakudya, musamaphode chonchi. Brian anali munthu choti nthawi zonse amalimbikitsa ena, amafuna kukuthandiza kuti iweyo pa chinthu chako chomwe ukupanga uchipange in the best way yoti so anthuso adziwe kuti pali munthu. Ndipo ndinene pano kuti ngakhale ineyo Brian, ine ndinali tuntoyankhani ndagwira ntchito ndithu kwa zaka zingapo, koma nthawi yomwe ndinamba kugwira ntchito ndi Brian tinali ngati kuti panali ngati sindikudziwa kuti ndingafotokoze bwanji pena, koma panali kugwirizana kwina kwako, we just shared the same energy to an extent anthu onse amene amamukonda Brian anambanso naneko ndikonda. Nde Brian anali munthu wodziwa ndithu kutukulaso azinzake, kufuna kuti azinzake nawo akwanitse kufika patsogolo. Nde Brian kwa ine anali nzanga kuchoka ku ntchito, kunja kwa ntchito anali nzanga, wandithandiza Brian muzambiri, ndipo pano ndimusowa chifukwa ndikugwira ntchito even nda president momwe mupera pakangochitika chinthu ndimamwimbira Brian nditani amandithandiza nzeru, sindizampeza so nzanga wangati Brian. Pepani.
kumeneko kunali kulira mosweka mtima kwa Akathe Maulidi amene ndi wolankhulira mtsogoleri wa dziko lino, komanso pa nkhani za ntchitozi tinene ndithu kuti anali mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito pafupi afotokoza kuti ubale wawo unali opyola kugwira ntchito, koma anali ndithu mzawo wa Brian Banda. Panonso tili ndi ena tifotokoze apa kuti mukamaona mukanemamo chitanda chafika ndithu, bokosi likulowa pang'ono ulendo wotsiriza wa Abanda. Koma pamene tikuona zimenezi mwinaso talankhulako ndi amodzi pano tikudziwe. Ine Prophet Samson Damiano amene ndikuyimira maprofeti onse m'Malawi muno. Tamva ndithu pambiri yosiyanasiyana imene aperekedwa kuti Abanda sanali munthu chabe ku nkhani za utolankhani, komanso anali munthu wodzipereka ku ntchito za umulungu izi. Mungawafotokoze bwanji makamaka ku gawo limeneli lotumikira mulungu kudzera mpingo ndi magawo osiyanasiyana? Yes, choyambirira tiyankhule kuna kuti ifeyo ngati maprofeti tikuyana limodzi, ende mu nthawi inoyo nene kuti tavomeretsa mmene zafika apa. Komano tikakambaza ubwino wa Brian Banda, ndiona kuti Brian Banda watithandiza atumiki mulungu ambiri kuti tidziwike ku dziko kuzera ma interview awo, kuzera mukutitana zatipangisa kuno ena mwa ife amene sitimadziwika kapena kuwerengeredwa tiyambe kuwerengeredwa komanso kudziwika ndi dziko. So mwa ichi pamene zafika apa ifeyo tikulira nawo limodzi anyakufera onse ngati maprofeti